Ngah le ngah lo ka thei lo zan na kha lai ka thlah mi a ngah lo le. A pu pu van a ruang bak ka thei lo. Pu van A nangmah nih thla lai kho a thla kho bak lo te. Oh lai ka thlah kho lo. A ruang zeidak zeidak pakhat khat tuah hau. Kan nawl kan buar mi kan life hi nawl kan buar mi um rua le tha ten zoh hau. Kei Nangmah keimah Ai thla cang. Ha? Ai thla kha. Oh ai thla ko hi te hi. Ai thla ko nain zeidak zei khidak zeidak a Bawi piahmi tisa tete hi ti pek. Zeidak a piahmi um cu. Atu ai thla ko ti. Oh. Ai thla ko. Ai thla ko. Atu ai thla ko ti. Thla ko. Ai thla ko. Ai thla ko. Thla ko. Ai thla ko. Ah, a ṭha lo ai thlah ning. A holh peng. Ha? Van ngai hmanh. Ṭha lo ai thlah ning. A holh peng. Ha? Ka kha aho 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 live dek ai thlah ai phit lomi um ma? Aho live dek a dang a dang in A ṭha ko mu a ṭha dih a kal dih ko. A ning tein. Background a holh pengmi ummi hi aho ta dah si? Pu Van nih a zohmi Keimah si. ka kam an ngaihter mi si. Oh, oh, okay, okay. A ngah dih ko mu a ṭha dih. Oh, okay, okay. A si ahcun tlawmpal tein hla kha tlawmpal Hla van chuah la. Hla khat aunak te tlawmpal te ka van chuah la le. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si, vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih a kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Varo zun thil tlaunak buantual in kan rang don ṭhan hna. Rak kan zohtu le rak kan ngaitu kan dothlennak lungdong lo tein thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan cuang kan i lawm. I zan kan program hi ka hin Pu Solomon ani cu hopaoh nih kan theihmi amah bia hmang in minung tampi motivate a kan tuah, thazaang kan pek i lungthin ruahnak thazaang thar a kan pek tawn i tuzan zong atu lio kan dothlennak hi a linhsat tluk in le a pical tluk in le a herh tluk in mipi hi kan i hlephlau bak lo, mipi kan hlephlau kho lo le hi kong hi a si khawh chung cun hong kan chimpiak kho seh law mipi hi um thiam loin si Joshua van kan ṭanh i kan dihlak tein thlacamnak he kan miphun ning pi in kan ṭan dih bantukin ṭang u selaw kan dothlennak hi tha lo bak kan tei kho ding kan si ko nain atu hi tluk in kan pasal ṭha hna nunnak zong an pek nain kan ṭang kho bak lo le hi kongkau hi fak nawn tein hong kan chim kho ser ti zong saduhthahnak kan nei le rak kan hrutpi khawh caah hin kan i lawm. Ralram ah atu ah hin harsa taktak in a kik lakah a bik in a kihnak taktak ah atu hi khua an sak lio a si i tu zong hi meitoh pah a kih a kih tuar pah bak in rak ṭhutmi ka si le zeican a kan ṭhutpi khawh la a kan ṭhutpi khawh can poh kan ṭhutpi la le tu tiang Pathian nunnak damnak ṭhawnnak lungsaunak lungṭhawnnak ruahchannak a pek rihmi cungah hin kan i lawm. Amah cung zong kan i lawm, Pathian cung zong kan i lawm. Le si. Bia kha tampi kan chim lem lai lo. Amah nih hin atu cu kan van sawm colh ko lai i update atu lio kan dirhmun update zong siseh cucun a herh a timi kha open tein kha na duhmi paoh kha caan zong kha reserve um lo in chim phot kho law cu hnu ah hlasa khomi hna kan um si le hlasa kho hla sa te lai i biahalnak zong kan pe ṭhan te lai i voikhatnak cu nangmah nih a herh na timi na lung um bia update zong siseh zidang zong siseh rak kan chim ding upatnak he ka van nawl i cu hlan deuh ah a rak kan zohmi atu a rak kan zoh chungmi nih khan voikhat cio te rak kan share piak hrimhrim u. Voikhat nan share mi kha zen kuan kuan khat tluk bak voikhat puah tluk he khan ai khat bak mi si. Cu tluk cun a biapi mi si. Mipi kan thi dai tu hi mipi kan tha kan thi dai bak i rak zoh ve hrimhrim ti i ki nek chih lo khan cun atu hi live zoh kan thei ti lo. Dang thil tam tuk kan buaipi tuk i buaipi ding simi kha buaipi lo buaipi lo ding kan buai kan buaiter caah khan a rak kan zohmi nih khan cun rak share hrimhrim u. Kha kha mandatory kan ti lai cu kanmah vaurawng lei kap cun nan share lo ahcun a si kho bak lo. Cu cun biapi rak kan share piak u law bia hi rak ngai hna cio hna seh rak thei cio usih ti kha ka van in sawm hmasa hna i upatnak he pumon kha ka van in sawm. Tuzing bantukin caan sunglawi caan ṭha an kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Vaurawng hna hruainak in aa mipi he biaruahnak caan ka hmuh caah tampi kai lawm. A hmasa bik ah nunnak aa pemi hna kan ram dawtu hna pasal ṭha nusal ṭha hna cungah upatnak sang bik ka pek hna. Cun hika i vaurawng ah nifatin te ti awk bantuk mah inn lo rian le chungkhur rian hmanh thei lo miphun le ram caah tiah a tiah khua a ruat i kan miphun vialte a funtom tawntu vaurawng upa hruaitu hna nan cungah lawmhnak tampi ka nei upatnak zong kan pek hna. Ni ni kan dothlennak cu kan rak theih lengmang bantuk kha si ko i amah belte tutan hi atu tan thengmang te kan miphun nih a biapi biknak cu Min Aung Hlaing nih singkhaw puai an kan tuahmi a donghnak i a hriamnam cu atu Yukok puai hi si. Khakha mah Yukok puai a vun tuah hnikmi kha nihin ni ah tuah kho lo lak ding le vawlei cung pi ah hihi a donghnak i Lai holh in cun thi lai ka cheih khi si cang kaw. Hika hmun ah a zoh sawsawhmi kan si sual lai ti hi phan um ngaingai. Hi vialte kan dothlennak kum li nga chungah kan miphun cungah Pathian a dir i Pathian i an kan bawmh i Pathian nih an kan umpinak hi ramchung ramleng mipi nan nih tampi nan theih. Cu ve bantuk kan ram chungah kan miphun chungah i dothlennak kan tuah tikah minung pakhat le pakhat i theihthiam lonak te zong a ummi kha nihin ni ah Pathian nih hmunkhat te ah ral an kan tukter ti. Kan ral zong nihin ni tiang ah hin Tidim lei an kai, Falam lei an kai, Mindat lei an kai, Kale Kapaw kan kaw lei in si. A ka kip i a kai mi kha mah le um umhmun cio tein kah a si. Atu a bik in nizan tiang ah meithal panga ruk kan lak. Hi tu hmanthlak zong kan kan piah hna lai hi. Chun zan a Falam a kaimi hi phueh thum ah an i ṭhen. Mah a kaimi paoh kha an kainak lam i bawh i ṭhuat si tikah chun he zan he zapi nan thlacam piaknak thawng ni ni tiah kan kham khawh hna. An kiar week khat an kai week khat an kah hna a tlawm bik pasarih pariat pahra week khat na cu 15 tete khat kan hrilh khawh hna i an meithal tete zong kan lak i i ka chim duhnak cu kan kah hna po hi kan i ton po ahcun atu lio ahcun teinak kan hmuh teinak kan hmuh khi khattale ah kan Joshua van kha zoh u A lungthin kha si cu teinak a hmuhnak hi a lungthin ṭhawnnak ah cungah khan Pathian sinah aa hngat i kha vialte temtuarnak sifah retheihnak a phu cu harsatnak a cawng i a ing i dawh ni nih a tei i vawleipi nih amah thawng chin timi an kan theih cu. Kawlrampi zong an i lawm cu Asia ram ah a pakhatnak si. Khakha Pathian nih an kan cawisangmi, Pathian nih an kan dirpimi miphun kan sinak kha a langhternak si. Na to sawsawh maw nang? I check than. Amah thawng he ni ni ah ral kan tu hna i a Kawlram a thei lomi chim Vawleipi nih an kan theihmi kha a nang kei nih zeidah kan tuah khawh? Kan ral hi atu ni kan dohmi kan ral hi miphun le ram ca ti kan dohmi kan ral hi kan biaknak ral zong kan doh e ti hi kan theih hau. Atu lio na ahcun atu hi Falam in kham khawh lo. Kan Kawl lei zong kham khawh lo. Tedim nih le kham khawh lo siselaw kan inn lo dih lai. Hi nakin a let in an zaam rih lai. Hi nakin a let in inn lo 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 kan um lai i ramleng thotho kha na tuar kho hnga maw na zoh kho hnga maw? Nihin lio ah cu hi kan miphun ral kan tu, kan biaknak ral kan tu timi cu mithmuh kuttang anmah Kawl lila zong nih an theih cang i Kawl miphun zong nih ral an tuk ve cio tikah nihin ni ah a Kawlram pumpi in tukmi ral si. Kawl holh in cun Tayato Sipwe Sinhnuai re ti si cu. Atu hi nizan tiang ti ni hmasa kan cun a rak kaimi pawl hi hi kai CNA le CDF le atu Kawl i PDF pawl le a CB zong an i bawm dik i kah tikah hi nan thlacam piaknak thawng he an kham khawh an tei peng. Khakha an rak ngamh lo tikah tini hmasa na ni khat ah dawh a vanlawng bom hi 70 a thlak cu. Vanlawng bom 70 cu ruat tuah. Weekend na sana cu 60 an ti. Maka chung i vanlawng bom bom khat hmanh hi a fawi bak lo. Wi 70 ni khat thlak cu ruat tuah u. Maka cungah cun dawh Pathian nih humhimnak kan pek. Thi lo ngai taktak hi kan tong lo. Kha vialte kha Pathian umpinak si kan miphun hna. Lawmhnak kan chim hau. Kan i ṭanh hau. Atu lio caan ah hin a biapi ko he kan timi cu ni ni ah dothlennak kan tuah tikah Chin Nation Building Chin pi thawng zong kan tuah pah cu khakha mah ca cu ni ni ah ramchung ramleng kan dihlak an si. Naite na nan theih bantuk bom thlak cang ah le hi drone he thlak cang ah cun A thi lo cu kan um lo nain hma pumi tete cu kan um len. Kan um len. Ni ni a fale nau hna, ramleng ummi hna, mino hna, nan fimthiamnak kha nan ngeihchiah le nan chawva kha a cheu cu het te an kan pek. Tu Australia kan fanau le na cu ka uar tuk na. Kum fatin hi ka hin hi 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 kan hospital ah to Dr. Ruby le Sia Van Dr. Van i tukum na cu palai ni do an rak thlah than na cu hi sizung ah kan khat kan khat pak tu hi ma kan fanau nih no he chata an thiamnak in he an kan rak bawmh cu Australia ram i ummi mino hna nih ramdang pawl hi zeidah nan tuah? Ramdang mino hna zeidah nan tuah? Hika lei ah nanmah lei ah cun um lo kan kanmah lei chim chim ram ah nan kheh. Na miphun hawi zeidah an tuah? Na mino hawi zeidah an tuah? Nang zeidah na tuah? Khrihfa na si maw? Chin miphun na si maw? Ni ni ah hi mino a vanzang tlang, zahnak tlang, khuahrin tlang, patung no mino papoh thi a pe khomi papoh a khua kip in an ra. Mino na pahra pakul hlei nga ti no he hika thi an rak pek cu. Nuhmei hna nih atu ah an tam tom an kan pek. Nuhmei zong an um kho lo. Hi an an tam tom he chat te an kan pek. Kuan khat hlei nga an ti le dawng khat ah kuan khat man cu ka chuah lai ti a khuate kip nih a khua kip nih an kan pek. Ni ni ah ram chungah hi kan raldonak hi kanmah nih kan tlik tak ahcun si kho lo. Kanmah nih kan tuan lo ahcun si kho lo tiah ram chung tiah ram chungah a vak bakmi kan a khua kip a kan kal tikah an nuhmei le nu pawl hrim nih an celh lo. Tik lo ding, zaam lo ding an ti cu. Khakha nang mah lak na hi ral kan tu e kan miphun pi nih ral kan tu. Mah ral kan tu nak ah Pathian ai phuang i an kan dirpi kan tei thluahmah ko e tiah thawng kan thanh peng hna. Nizan tihni te Skolamukha Chinland Council a voi hnihnak kum hnih term Chinland Council hi ramchung ramleng zahnih leng dawh an rak phak cu conference kan tuah chak thlang i an rak phan dih minung zan Khi Cikha Tunzang Tidim Falam Hakha Thantlang Zotung Lautu Mara Matu Palewa Mindat kam Palet an ra ding group pin group 20 kan tling a phuih si pakul kan pastor te hna an ra kum li chung ral kan tuknak ah kum nih chung Chinland Council Chinland cozah kan hruai hna report vialte te ta myo ne kibi an ra an chim tikah hin khi ua lo ok tha si lo tutan kan meeting cu kai lawm bik mi cu aho mah i en tai nak um lo aho meh hmun hna zong an i cuh lo khuaruah hal bak ka si Khuaruah bak bak ka si. Nang ma cu na kan tuan piak nang tuan kei ka tuan na na ka me i pek zong um bak lo. Maka lu miphun lungrualnak si cu. Kan nih kan ram chungah cu kan lung aa rual i CBC CC ti um lo ral zong kan tu ti peng. Kha ramleng pawl nan i zei nan tuah lai. Nuhmei man nih an ṭam a pek. Nuhmei man nih dawng khat ah kuan khat ah thong hlei nga kan ti. Kan chuah dih lai an ti. An chuah. Facang an chuah. Hi mizaw daih cang mizaw an phan cang ma pu mi an phan cang te mi no nih chet chun le zan ah cycle an ra i thi an kan pek. Kan miphun hi atu lio ah kan tam taktak. Cu hi nan theih ko ral zong cu nifatin te khuasik lakah ral tuk si. Ral tuk si. Ruah sur zong ah tuk hau ko. A lin zong ah tuk hau ko. A kih zong ah tuk hau ko. Tuk lo ah Pathian piakmi kan ram tlau lai cu. Pathian pekmi kan ram dawh te hi hi a ram hi kilven ding ah dawh Chin timi nangmah keimah cu a neitu an kan pek cu kan tlik tak lai lo kan tlik tak lai lo Cacun ramleng i ummi hna hi Joseph bantuk nan si, kan miphun rep ding nan si, kan miphun ṭhanchoter ding nan si. Kan miphun ral hi nan neih ciami nik fanghra te cio man in rak phe hmanh u. Ya kan tei lai lo hi ral hi. Numei nu nih hika hin an tam tom khat a pek. Hika i a ngaimi vialte zong nih ya dollar thonghra thongnga fanghra fangkul ral hi rak kap ve tuah. Atu ah hin cun kan miphun nih hin ṭih timi kan nei lo. Joshua van bantukin ṭihmi a nei lomi CNA lawngte kan si cang. CDF an si cang. CC ah an i fun dih cang i kan i fun i heh training an pek i atu hi CC CNA kan hruai in ral kan tu cang. An ral ṭha tuk. An ral ṭha tuk. Khakha nifatin te hika hmun ma atu zong ah hi hi nizan an lakmi kan piah na la nan duh cun thim hi hi an kan kuat mi si hi nizan lak bak mi si hi a zoh mi lawng nih mu ka le kha cu kan kua kan kua na la lo a phaisa me Phaisa fanghra te fangkul te meh pek a duh lomi cu khi Chin timi kong zong thei duh fawn hlah. Ral kan tukmi kong zong thei duh fawn hlah. Kan temh innak zong thei duh fawn hlah. Meithal hriamnam kan hmuhmi kong zong thei duh fawn hlah. Ni ni ah a tak in ṭuan caan si. A tak in pe. Na caah a har lo. Na caah a har lo. Pastor te an tang hi thla an kan cam piak cu. Nu bu rawl un i thla an cam. Hi thlacam mi Dawni nih ah tam tuk tatte khan in chim ning kan nei. Hi tluk vanlawng i bom thlak hi cu aw minung fa celh ding a fawi lo. Kanmah zong kan khuaruahhar dih. Hi tluk bom thlak ah kan thih lo mi hi Pathian nih an kan umpi ning khuaruahhar si. Ca lungdong hlah u. Lungdong hlah u. Lung a dongmi miphun si fawn hlah u sih. Chat tiah kuan si tu hi. Kuan man si kuan man cu hika thong hlei nga si ko. Nikhat i na din hnga di tauh yitat kan timi ti thiang yitat maw tamphiang ka ding hlah law rak pe hmanh. Kan tei. Atu kum zong an tei kan i zuam cu. Mi ong la yu kok pui to lai a zei ram dang dang nih a bawm zong ah amah thotho hi si ko lai. Kan miphunpi nih kan theih ding cu a party zong va tuah yu kok pui zong a zei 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 bantuk ram dang zong nih sit ana sin the pawl an um chung paoh paoh hi cu dothlennak a um peng lai ti hi theih ding si ko. Atu ten zong si lo a um peng ko lai. Ai pehtlai cang lai. Atu tan kan tefa le na hi an fim, an thiam, an ṭhawng. Vawlei pi he khua an ruat kho cang. Rian an ṭuan kho cang. Khakha si caah kan miphun na atu lio hi a biapi bik ca nan duh kan duh ciomi Chinland Council zong kho cang Chinland cozah pi Kawlram pumpi ah kanmah hi si atu an zohchun ti si an UG hna nih. Atu hi kanmah Chin miphun kan i hruaimi dawh atu an i zohchun i he. Atu zongah Sakaing zongah Mandalay lei zong an tuah chun len cang cu. Khattalei ah mi zohchun awk tlak miphun kan si cu. Mah ca cu zei kan ti hnga? Zei kan ti hnga? Caan saupi a nung lomi minung kan si. Kan nun chung caan tawite ah tein kal ti hna usih ti kha sawmbung ka bia ka donghter tampi kai lo. Si se si kan i lawm kan i lawm tuk si puman hi a dirhmun hi tu hi khuasik lak bak ah zingka zingka si i zingka khuasih kan theih ko cu lio dirhmun cun atu hi meito pah si si ka dawhter meito pah in tu hi ki har ngai in tu hi a van kan ṭhut i hiti bia a chimmi hi a si i a herh tuk ti a herh taktak mi thil kha atu a si khawh chung khan kha langhter kha khawh kha ai tim i mah belte ral lio si caah hin a dik diar khin langhter awk le chim thlu awk a ṭha lomi thil khi a tampi i khakha theithiam hna usih law mipi nih khan a si khawh chung in tulio kan dothlennak ah Christmas lai zong si Christmas laksawng te zong atu an kan hal varong hrimhrim zong an kan hal asinain varong zong hi thazaang kan nei ti lo a ruang cu mipi nih hin mipi kan thi dai mipi kan thi dai i mipi thi dai kha varong zong hi kan ṭhutmi hi kan hei ṭhu sawsawh bantuk hna kha lo cang khua caan ahcun asinain thideih taktak thideihter kha kan duh lo caah khan a zei khom si hmanh ah ṭhu phat ko usih law chim awk kan theih lo zong ah hi ṭhu ve phat ko usih law ti khin kan ṭhu peng. A ruang cu kan thi daihter kha a si kho bak lo. Kan thi a daih ahcun kan ralkap hna kha khati khan hnuchit bantuk a si ding si caah khan a si kho lomi khi si. Le cucaah mipi nih khan khua rak ruat hram hna usih law Christmas laksawng an kan halmi zong hi zeizat te tel khi cu kua kho hna ti cu kan duh bak. Asinain kuat awk kan nei lo tu ah hin Lai holh cun uitaw cumh an ti le a si kho lomi rumro um lomi rumro he van i tuaktan khi khi a si a si dingmi khi si le cucaah cun Christmas laksawng te kan ralram ummi hna rawl an funhmi hna hi an sin a phak an ei tikah khan cun a uih cu kan ralkap pawl hi rawl uih rawl uih khi a rim an nam cangmi khi dawh an ei peng cu. Hika kan nih lei i sushi a tuahmi restaurant tuahmi pawl hna cu an fiang tuk lai. Nikhat chung rawl an ulmi hi zingka an chunmi hi a thaizing ah ei awk ei ei ti hlah u hlonh bak u ti si. Ei phung si ti lo ti kha an rel, a chia ti kha an rel. Ei zong ei ngam ti lo. Kan i cu nemmam cu a uih ciami a rim a nammi bak ka dawh an sin a phan mi an ei pengmi ka si cu. Rawl uih rawl uih te ka dawh an sin va phak ah khan plastic te khan an fun le cute cu he an i phaw hna cu hmanh cu i za huaha loin thaw ngai in an ei. Ti te an phul luklak le zeimaw ngapih rukrak khi an tem chih le cun an ei pengmi cu cu si. Le cucaah cun an Christmas kan i ni he zeitluk in Christmas hna kan i lawmh lai kan i nuamh lai ti khua lawng kan khan lio ah hin hi kan ralkap hna miphun chanhtu hna an dirhmun zong hi ruat hna usih law kut samh khawh kha rak i zuam hna usih. Pu Van Pu Man a van vei lio khan nangmah nih khan khi a van theih ko la a van ngaih pah ko la van chim ve ding ka van sawm ta. Elo siseh ka chim hlan deuh ah heli hlan sa kho te la maw? Zing hi sound pakhat hmanh ka set up lo, set up ka tuah lo hi ka thawh tlai tuk i zok zok in ka rak chu i. Van tuah Sound pah ka awk na ṭha ma? An i request le dollar 50. Ka van tuah pah ko lai mu. Mm, mm, mm. Siselaw tuzan caan ah Pu Mon nih van kan chimhmi kha atu lio kan dirhmun ah chawva zong a tho lomi nih cun Laimi kong zong hi thei duh hlah u, raltuk kong zong thei duh hlah u a timi kha bia a si. Nihin kan dirhmun ahcun ka thin a phanmi cu kan i thlah phoih la maw ti hi ka phang tuk. Atu lio bak i Pumvan nih van kan chimhmi a hramthok bik a chimmi kha thi lai kechaih an si tiah a timi kha a donghnak ai timhtuahnak kha si i mahi ah hin kan i thlah phoih lai ti hi ka phan cemmi si. Tutan ah tlangchuak put i kan kal ahcun kan ram boruak pi khi ai ong i ai thleng put ding a si ti kha ka hmuh ning a si ve caah ah Chinlung media ah tangka thomi ka zoh peng tawn i a khua khua deuh in le a bu deuh in kan si. Vaurawng ah tangka thawh a tlawm, Chinlung media a tlawm, khoika hme kan thawh ne ti hi ka ruat. Kan thawh ne lo ah kan ralkap zeitin he nan um lai. Naite ah Dr. Bawi he bia kan ruah. Kan ralkap pawl hi ka zaang an fak tuk le vaurawng ah hin ṭhut a hau ko rih, peh a hau ko rih a ti. Kan har no bak hi a ka ṭam. Kei cu a hlan tein pei ka zaang an fak le kai hnek peng cu ti zong ka ti phah. Ka miphun hawi hna ṭha tein ruat hmanh u. Zaangfak tuk dawh an si cu. An chungkhar ca lawng ah si lo. Kan miphunpi, kan rampi, nihin ni aw ram thumnak a ummi nang le kei zong hi khi kan ram a lo ahcun ram lo ah dawh kan can la cu. Ram nei lo dawh kan si la cu. Minung Pathian nih a kan sermi ram ṭha te a kan pekmi hmanh a kilkawi kho lomi miphun a dawh kan si lai cu. Kan hang a kha lai cu. Mirang hmai ah kan hang a kha lai. Cucu kan philh bak lo ding si. Tangka kan thawh bak a hau. Atu cu thawh lo bak khi a ngah lo. Chinlung media pe usih. Vaurawng zong ah a pe tawnmi nih cun pe usih. Cun aunak ka dang aunak a um ahcun pe usih. Kan dihlak ah atu cu kan ṭangṭi cang. Voi zeizat dah in kan chimh lai kan pu le nih. Hmun khat ah ral kan do cang. Cucaah cun zei kan ti hnga van pe ko hna usih ti kha ka van in sawm hna. I atu ah tlangval Henry nih Heli kha dollar 50 in a van request cucu update ka van tuah i cucun MIBC Melbourne Emmanuel Baptist Church nih an thawh an pek pengmi medical team caah dollar 300 November thla ca kha tuzing ah an van pek i kan lunglawmhnak ah kan kut van beng ta hna usih. A um vial nih siseh Dr. Bawi mah vial kha si ko seh. Kan i lawm tuk. Varong a dirkamh cem tu hi atu atu Pu Van hri pawl he te ko ning lo. Australia Melbourne Varong support team nih zahan ah khan thazaang tampi na man thawh. Cucun atu MIBC atu a van chimmi zong cu nan si. Cucun Siri kha pakhat kha Melbourne Women Relief Committee. Oh, Melbourne Women a si. Nanmah bantuk kha anmah bantuk kha varong a kan pehter khe peng khotu thazaang tharul bak nan si. Nanmah bantuk um hlah ulaw varong zong hi mipi an thi daih ahhin cun zeimi kan ṭhut ṭhahnem ti ti i ṭhut ti lo kha atu ah hin khi kan fawi te cang. Khi vai ngol kha le kan nih kha cu obligation he a ummi kan si lo caah khan mipi thathawhnak hnga ding i a aumi kan si ko caah khan Le mipi zeiti hmanh kan hliphlau-ter khawh hna lo khan cun a zeiti awk kha um ti lo. Le kha dirhmun kan phan khi a dongh khi kan phan ve cang. Le atu kan raldonak zong hi tunai puman van chim bantuk khan the last leg timi a donghnak thih lai ka cheih bantuk i cawl bak khi si. Atu hi anmah zong an cawl ve, ralhrang lei zong an cawl ve, kan ralkap hna zong an cawl ve i kan mipi vialte kan cawl lo. Kan mipi vialte hi cu kan cawl bak lo. A tlangpi cun a zei thih lai ka cheih nemam cu khi hello hei ti hrawnghrang le bye bye hei ti ṭuṭak hrawnghrang ah khan kan i za men men le zohdawhnak men i i ah khan kan i za men le a ngai te ti pum tunai pum van van chimmi kha tlawmpal te keimah nih van chap chih ka duhmi cu tutan dothlennak i a kutmui a lang lomi hi cu Lai thuam bak zong i thuam ti hna hlah seh. Lai hla zong sa ti hna hlah seh. Lai hla zong ngai ti hna hlah seh. Khakha kan dirhmun bak cu si cu cu miphun identity claim nak bak a si i Joshua Van Pantoja nih nai ah Pantoja kha ti khan Joshua Van nih khan kan i ruah lo ning pi khan phun phun dang pi khan a tei Pathian thawng si kan ti Panroja le ka van chim ta ning law Panroja ai relh lo tuk ai lung si lo tuk le tu hi chun zong zan zong ai hngilh ka zum lo a rawl ei ka rawl zong ei khawh ka zum lo a ran khawh chung dam ṭhan i a title bak kha tu hi claim ṭhan bak kha lak ṭhan bak kha ve a duh cemmi cu cu si ko le kha bantuk kha si. Atu ah hin kan miphun kan miphun nih hin title kan rak neihmi claim hi dawh kan theih lo cu. Hi chan chan hi miphun hi midang kutnak midang kut tangah kan um i atu bak hi biatak tein kan ralkap hna nih kan miphun title identity sinak title an kan claim piak cuahmah i an nunnak zong a liat tam an nunnak zong a liam thluahmah hliamhma tam tuk an tuar tu ah hin cu bu cun an ngol nemmam lo ka va kal lai i ka va thi colh kho men hei ti ko ahcun phundang si sual lah seh UFC hi 1993 hrawnghrang ai thokmi si an i thok ka ah khan cun thih khawh bak ding khan an rak i thok ve va thih colh khawh bak kan rak thok ve nain khakha cu sport a phunglam si lo an ti tu cu an ven hna ṭha tein phunglam te kha an suai cang hna i thi lo ding khan a si khawh chung an van chiat duk dah ti lo khan cun thi ding ti lo in anmah nih a sungkhannak maw tucun si lo le dain lu ji nih khan a hi cu a si kho ti lo an timi a chiatpiahnak te khi an an a um i cuticun nunnak kha an ven le hi tluk in a ropuimi si ve ko nain nunnak tiang taktak an thap lo cu. Atu kan ralkap hna cu an nunnak bak an thap. Ralram an i thawh ah hin ka kir ti men lai lo timi lungput he bak khan i theih bu te bak khan an kal i cheukhat cu an kir ti taktak lo. Le tikhan an va um. Le cucaah cun hihi an dirhmun thei hna usih law kan mipi nih hin a si khawh chung in ṭanpi hna usih ti kha khi van chim lengmang kha kan nolh ṭhan ka duh ko. Ka hin Bualtiam sinin hika hin tuzan vaurawng caah cun zi upa ah dollar 50 na van thawhmi te kha a rak lut i kan i lawm tuk. Kut van beng ta hna usih. 50 fangkul te zong hi atu le pumpan van chim bantuk khan zen kuan kuan khat kuan hnih te cawknak zong an biapi tuk i ramleng ummi nih hin kan rak tiin zen kuan kuan khat cio hi zarkhat ah khin kuan khat cu kan thawh khawh tuk ko tuk voi khat kan ti dinnak men kha si ko aman ni cun juice pakhat voi khat kan dinnak kha si ko hi zarkhat ah voi khat zen kuan ca hin thawh cio lamang selaw kan ralkap hna hi an dong lai lo an dong cat bak lai lo cucu dawh kan tuah lo cu. Cucu a poi taktak mi khi si. Le cucaah cun hi khua ruat deuh ko hna usih ti te kha van chim ta ka van duh le pumon kha ka van in sawm ṭhan ko lai le vei ah biahalnak van ti zongah pakhat nih kan van hal le atu Joshua van Min Aung Hlaing lei te hna nih khan tu kha laksawng tiri pianchi an timi maw kha bantuk hna kha pek hna kha an van timh. Mah zong kha Kawlram dirhmun a si bantukin Kawlram khi thantar kha tikhan ai ai le kha bantuk pawl kha kongkau kha a sensitive tuk maw chim awk na ṭha maw nangmah le ka na hmuh ve ning a ti awk a si ko maw kha kha hei ti bantuk pawl hna kongkau ah khan a hal zong kan hal ngam tuk lo nain khua mipi sin i a rami si caah khan mipi upat peknak khan ka van in ka van hal chin nangmah nawl si seh law ka he pehtlai khan ka ka van chim ka van hal hal duh ko. A, a, aw he a fiang kho maw kan nih lei hi? A fiang ko, ka thei ko. E e lo. Si amah mi Aung Hlaing nih cun vawlei cung pi ah a Kawlram flag a lan te i tlaih i amah nih ka uk a timi lio caan te i vawleipi nih an kan theihpi ve tinak ahcun minung a si ve nak te ahhin cun a hei pekmi kha cu amah rian si ko i Makha amah keimah ka chan te ah mah te hi a um ve tinak ah khan a lung a fim deuh i a vun pek si cu a pek phu si ve ko i amah nawl si ko i a lak le lak lo ding tu khi cu amah Joshua Van amah nawl ṭhiamṭhiam si tiin ka ruah ko kei cu. Khakha keimah zong i siter ning law hika rampi ah uktu bawi bik ka si vun ti lio caan i keimah ka chan tling ti hi tin kan miphun hi ti chuak cu ka pek ve bak lai. A zei ka va si phat si lo phat ah khakha takhan ka hmuh ko. Si, zeidang zong ka tamai man pe rih ko law nan um bia kha. Eh, a dang bia nan halmi um ti lo maw? Pu Pu Van kan van halmi um maw? Bia ka hal lo. Bia hal ding theng ngai ngai dong hi kan kan i lak lo pa. Ra ral do cuahmah lio a si ah zei dirhmun ah atu ah hin kan phak. Atu hi a kan kip lo cun fu le panh cu kan si ko. Uh, zeidah kan lawh kan atu lio kan dirhmun te zeidah kan lawh timi kha chim awk a ṭha kho a ṭhami vial tiang kha man kan chim kho hnga maw? A ṭha ko, a ṭha ko. Atu hi tuan deuh ka chim bantuk khan ah a hriamtlai lei in cun khi hmunkhat te ah CBCC um lo i a chungah maw kanmah hi field ah hin cun hmunkhat te ah ral ai tu ti dih ti kha cu hika hmun ah nan theih ka duh. An tu bak a tlawm tam kha cu kan chim lai lo. Cun atu i CBI timi zong aa va ti zong pi kan chim miphun ah Kale ka bawi ummi PDF ai ti ma aho bu an timi zong mah kan tu ti di tikah hika hmun hmaan put ve hin hika kan sizung te daw an rat dih cang cu. Kan an ra dih cang. Makai hma pu do te po kha. Tuan do kha cu a bo ruak pi ruang ah khan hma put zong ka le in ra ngam lo. Pakhat kha an caan zong an ra ngam lo. Nga kha Nge tu hi alai alai aman tlau duak. Si tlau duak. Si avan chuak than ko lai dak ti. Si kan mipi hna pungman zong hi lakphak ti dinnak coffee dinnak dinnak kha avan ko comment ma cun kan i lawm tuk ko hnga. Ka pumon na lai man tlau duak le kha van pe ko. Oh. Oh, si kan vun pe lai i. I atu ralram atu ralram na na cun khakha a um lo. Ral tuk ti bak si. Hi hi bantuk hmam pu cung hika sizung te ah hin ka va hmuh bak mi hna si tikah khi ka lungchung tein kai lawm ngai. Oh, pakhat pakhat zumhnak Chin miphun i lungrualnak timi kha cu hlan ah cu CBSCC a um tikah ral tuk tik zongah Hmam putam pakhan chan ah kan an ra lo cu. Atu cu an ra cang. Khi Kale Kabaw i ummi kan Chin miphun hna zong cun Chin a si lomi Kawl zong cun kanmah Chin a simi CB chungtel zong hi nan ra cang. Khakha ṭha tak in zoh cio si. Khakha tikah khan atu nai ka chim bantukin hi kan pawngkam khua vialte mino hi an um kho lo. Patung no deuh heh thisen an rak pe kan ti hna kha aw. Makha ual an um tuk cang hi kan ram chung hi cu. Rak tlawng law kan duh hna ee. Khi a khua ki a khi khi mithmai panh te cio khan si. Ramleng tu hi ramleng hi mifim ram ah nan phan le mithangcho ram ah nan phan le nan fim tuk nak ah ma si hnga nan ṭhancho tuk nak ah ma si hnga ral kan tuk zong he chechang nan vun theih lo le un na nan hmang rua ka ti tu hi ral kan tu i kan miphun kan thi i ralzam in thi deng mang in lo lo kan um ti Win Chin reu mi tam tuk ah hin nan mi tam tuk ah ma nan un hnga zei le zei dik nan cang ve cio cu ka hei thei ve lo la mu amah ve te a chungah cun atu hi ṭha tein ral kan tu ti i nizan i zong kei min hna kha atu hi ṭha tein kan tal ṭhan hna lai hi atu tan hi a rami vialte a zohmi vialte nih hi nan hmu ma mu lo dik hi mi hi nizan an lak bak mi si hi hi nizan an lak bak mi si makha tete khan hi hi ka chim duhnak cu chun chun zan zan i bawh si khuasik lak bak ah aw kha an ni lei hi atu lio te thawngpang anu bik kan theih ning ahcun khi an kai ngam ti lo an cawlca ngam ti lo i kan nih hika lei hin heh chete ka rup then i an i then lamang ve cu Falam rak panh khawh khi khakha an i zuam bik mi si khakha si tikah atu i Falam khuate hna cu an an luhnak khua an tlaih hna i mah an tlaihmi hna khua a rak tli chommi a va hmu i an simphan i a va tli chommi khua pawl zong an um. Mah hna zong cu bia ruah tikah hma pumi an tam tikah hin anmah zong nih a zeitiam an lung ah um ti lo ti si ko ral tuk hi mu. Mah ca cun kuan hi i kuan i he atu nai ka thi man tuk kawl phaisa in thong hlei nga si. Mah thong hlei nga kha minung pakhat nih hin ramleng ummi paoh nih hin ramleng ummi rianṭuanmi paoh nih hin minung pakhat nih hin atu atu te hmanh ah dollar thong hra te cio maw dollar fang nga te cio maw rak chuah u law hi kan tei ko lai an cu kuan sa ko kan tei ko lai khakha cu kan ralṭha Pathian in kan umpi kan ram si kan tlang si kan fing si kan duhnak paoh kan kah khawh kan i kah tikah le kan tei timi nan hmuh fawn ko atu han hriam a hriamnam cu ka ti lai lo a kuan kan timi te cungah nan hna cheh tal in takhan nan um rih ko si ahcun Chin miphun lai ka si ti zong i chim hlah law kan miphun zong ah lang hlah a holh zong holh hlah Chin ka si ti zong i ti hlah a pum zong i pum hlah kanmah Chin miphun sinah khan va kal va tlau a dawi in dawi chih rih ding na si makha atu lio cu kan lung ai rual tha tein teinak lam kan kal tu NUG zong thlennak kan ram chungah hin kan Kawlrampi chungah hin atu election hrimhrim election tuah ding hrim tuah a tam tuk tim tuk a tam tuk cang khakha chim phung si lo a chung tiang ai tim tuah dih cang caah chat tiah thawh ko hna usih thet tiah tang ko hna usih chat tiah pe hna usih ul mi chat nak kha rak kan naih piak peng u ramchung ramleng nu bu hna pa bu hna chat tiah nan thlacamnak chunzan anazi cat loin thla nan cammi hi chunzan ral kan bawhnak le ral i kahnak ah nihin ni tiang ah hin nan thlacamnak ah hmual nei i teinak kan hmu. Dirpi ko kan miphun hna. I ngaithiam hna usih. I theithiam hna usih. Kan ral hi kan kehram ah um. Atutan kan tei ahcun tei si hi hna cungah hin aho paoh a nung hi Pathian i tlaih bu tein hi kan ral hi a dikmi ral dohnak ah hin hehchet tiah ṭang cio u, hehchet tiah chuah cio u. Nuhmei hna tlawmpal te an mei sizung an phak vai an kir ṭhan an duh lo ka um an duh lo thiang thu ne man ka va tu rih lai an ti hi an kut thiang thu ne man kan kal rih lai an ti khat tluk khan khat tuk khan ral cungah hin ṭihnak kan nei lo Chin miphun a ralṭhami kan si mi ralṭha phun kan si fawn Kawl nih uk ruangah dawh Kawl cu mi ralchia phun bak an si cu. An ralchiat tikah dawh hi tin he mi an thah le mi an nawn le party le vei cu an tuahmi si cu. Khi bantuk meralchia doh ding ahcun zei kan ding ah ralṭha tuah ve ko. Na ralṭhatnak kha ramleng cun na phaisa kha langhter ko. A dang hau lem lo. Na ralṭhatnak ah ka ralṭha bak Chin miphun bak ka si timi kha na phaisa an langhter ko. Kha bantuk i na na huam lo le na pek duh lo le a zeite man na lungdongh si ahcun Chin i ti ti hlah law kan hi kan miphun cu miphun tiang miphun ṭhawng ram a daw Kan pupa chan ah khan Lai phung um an rak ti hna hi meithal siam men an thiam lo. Ca zong an cawng lo, Pathian zong an thei lo. Na Mirang an kai ah fei, nam, lungtum an neih chiah an neih chun tete in an thiam bik no an rak tuk cu. Ruat u. Mirang an rak doh hna lio ah khan Pathian zong kan thei lo. Atu bantukin MA e, doctor e, a degree e, a ti um lo. Sana a ral cu a ngamh bak. Kawlrampi a tei dih hnu ah kan i Laitlang in kan teimi si kha aw tha te zoh hmanh u. Laitlang atu pa kha buai an pek rih. Mirang pa kha a teitu pa kha. Khat tluk paral tha miphun kan si. Atu chan ah ziah automatic meithal kan ti kan nei ve ko te. A doctor degree engineer ti nan kan nei ve ko te. Ramleng ah nan tam tuk cang. Vawlei tlung sianginn ṭha ṭha kan cawng kho ve ko. Ti pei nan ti le nan mah te cun nan tuah kho ve ko cang kan miphun hi kan za ko. Akasa ti le ṭhawnnak cahnak ti le hi Joshua Van te nih an langhter dih. Hlasak thiam ti le mah thotho, kita tum zong ah mah thotho, lentecelh zong ah zeideh i uan lo i uanpi lo ding miphun kan si ti lo pi kan za tuk ta amah ve te kan siang lomi a poi na rau lai lo vawlei hi tlawmpal te a nung hnga ding kan si hi kan nun chung te ah kan miphun a tlaunak hnga lo ding kan ram a tlaunak hnga lo ding ah atu hin na caan si kan caan si kan chan si hi cu chat i pei u selaw kan ral cu kan tei ko lai ti kha hun chim than ka duh ko kai lawm. Siseh, kan i lawm. Na sau na ṭhu kho ti lai ma tu hi zeitluk dah na ṭhut khawh rih lai? Ah, a caan ca khi pakua a luan cang ko rak ka thei thiam law ka lawm ko hnga. Na chim kho ti Meeting lai. dang ka nei cang. Na chim kho ti lai maw? Hi minute na na ṭhut khawh rih lai siah. Ka thu ka thu kho ti lai lo. Oh si si. Ka mipi rak kan theithiam mu law. Ai man lo tuk bu bakin khuasik lakah tu i a van kan tanh piak mi a si i update in pek le mipi hliphlau ter kha a herh tuk taktak i hinak emergency call 911 call tluk bakin atu hi bia an chimmi hi si i mi kan mipi sinah 911 uh, khi bantuk bak khin na kan bawm u na kan bawm kan si kho bak lo hi i ok din ok zong song se zen abi kan zen kuan zen kuan kan dong cu a si kho bak lo timi kha 911 call bak man kan kan call mi kha si le cucu atu hi ai ai manh lo bu in le khuasik lakah atu hi avan tenh i van kan ṭhutpi mi si i a si a cungah khan kan i lawm le ka na um lio tiah khan uh, uh, Biak Lian sin dor 50 Hmun Lian sin dor 50 tlang lo Hmun Lian sin cu na thawhmi kan rak hmuh ko tuan na rak thawhmi zong kha kan rak hmuh ko Robert Mang Robert Mang hi Chinlung Media zong ah na min kan rak hmuh lengmang ko kan kanmah zong hi Chinlung Media hi khin kan i khat ko cu le ani an nih hi official deuh an si kan nih hi zatlang au au mi kan si an nih khi official deuh au mi an si le kha kha kan i dannak cu kha deuh kha si i Robert Mang Zor Song ma thawh mi kan rak hmuh ka dang don thawh peng mi kan rak hmuh ṭhiamṭhiam Pu Khua Kil Thau dollar 30 atu fangkul 30 zong hi tunai pu man van chim bantuk khan zian kuan dollar 30 nih cun zian kuan kuan ruk a cawk khawh a tlawm bik maw kuan kuan sarih a cawk khawh le mah kha atu ah hin an herh cem cu mah kha si ko zian kuan kuan hra tal hi cu kua viar hna usih thlakhat ah zian kuan kuan hra tal hi cu kua hrimhrim hna usih timi hi cu vei i seh chih bak cio hna usih law cucu a herh bikmi si ko le khate kha update kha ka van tuah duh i update a van kan pemi cung kan i lawm tuk kut van biang ta hna usih mu kan i lawm tuk Pu Van nang update na neimi um maw? Update ka neihmi um lo. Pumon kha Pumon na kan chuah tak khawh cang ko zei ve kan i lawm kha vial na kan ṭhutpi khawh mi cung kan i lawm. Bye bye. Siseh. Aw si, Pu Mon na pak ti din nak ding ah kan kan rak kuat lai. Pu Hmun Lian Pung Pu na si ma si la dak mu na na kuat amah khi si kan rak kuat lai mu kan rak kuat lai promise kan in pek kan rak kuat hrim lai amah amah coffee din nak ding ah na pak ti din nak ding ah kan rak kuat lai dora soma na van kuat mi kha a si khawh chung in varong cu kan i varong hi a direct cemmi hi kan si i tlang kan au thlu bak khin kan au mi topic pakhat a dih khawh bak in kan fonh kan fonh kan fonh kan fonh i kan kuat colh hna i ka khan a dih le cheukhat nih vaurawng khi audit ze ze ti nak a kan hal tawn mi hna nan um le khi ka a dih poh khin khi kan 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 hal kan hal le kuat ding si kan kuat dih le kan kuat ding nak zawn ah khan le a hnu i va ei audit lian kha caan zong kan nei lo kha bantuk a phoih si ngai ngai a dirmi zong kan si lo le cheukhat nih biakinn Khrihfabu i hruai ding bantuk bu pakhat khat organization i hruai ding bantuk hna khin cui khai timi khan an um le kha bantuk pawl tu ah khan cun minung pakhat hna hi treasurer hna hlan hau khi tangka pek hna kan hau hnga le ciammam tein kan nei hnga le khakha kha bantuk caan kan nei lo caan nei lo karlak ah atu a lutmi kha update kan tuah lengmang update kan tuahmi hi kan au mi topic a dih khawh hin kan fonh kan fonh i a zawn na ka cio ah khan kan kuat hna i anmah nih khan lungtling tein receipt an kan pek dih mipi a zaimi pawl kha an um lengmang le zaitam pawl khi a zai duh ngaimi pawl kha an tam ngai le mi thinlung cu an hrawh ngai anmah pawl nih khan mi thinlung hrawhnak cu an ṭhahnem ngai nan kanmah cun zeidah kan tuah ti kan theih ko kan theih ko le kan kuat hna le kan i cu kan i lim ko kha anu anu lei va zoh ṭhan lengmang awk zong kha kan nei lem lo khuacaan tete kan philh sualmi kan rak lawh sualmi hna a va um sual lam ahcun khi kan zoh ṭhan caan zong um ko kha cu Asinain a tlangpi cun kan kal peng ning cu uh, mah kan si ko. Tahchunhnak ah nai ah uh, Kale Kabo hrawnghrang i ummi miharsa bawmhnak deuh khi tlang kan au le a dih bak khan kan kuat colh ko hna. Tha tein receipt kan hmuh cu kan hmuh lunglawmhnak ca an ṭial le a dih ko. Kha kha record zongah kan chia tuk lem lo kha le hi tlang kan au mi kan au mi tu hi kan record kha si ko. Le cuti in document in record tu awk zong kha caan zong kan nei lo kha bantuk tiang tiang official tein zung thu in rianṭuanmi kan um lo tikah khan mah le rian cio karlak ah manh lo bu te tenh cio man si tikah khan kati khan rian kan ṭuan ti kha rak kan theihpi u law a zai tammi kha cu an zai peng ko la an nupi sin an zai ko la an pasal an zai ko la le an thih tiang an zai ko la le vei hell tiang an zai ko la mizai miphun zai mi hi cu vancung chung an kai lo cu van zong an kai lo a zai tuk mi pawl hi van an kai bak lo cu hell ah an zai hell ah kan he an complain le hell ah an zai tuk ning hi kei cu hell kongkau hi study research a tuahmi ka si le ka theih bak cu hell ah hin nangmah ruangah nangmah ruangah nangmah ruangah an ti ciammam le amah ruangah tu ruangah kha ruangah an ti le hell kan tlaknak si an ti le an hmur zong hi a tong viar ding ka si a tong viar ding ka an hmur hi a tong kho ṭung lo le si a mei nih a kangh pah hna an hmur hi kang viar cu bu zong cu an zai cuahmah ko rih le atu zong hi zai lawng a rian mi pawl cu hell nan tla lai i nan va zai peng ṭhiamṭhiam te ko lai le kha cu nei a zai phun rengreng kan um cu le khi miphun zai khi si hlah usih phunzai Pathian a huat tukmi si Israel mi zong kha an phunzai tuk ruang kan doh Pathian tam tuk kha a thah ṭhan hna kha a thah bak a thah hna kha an phunzai tuk kha Pathian a huat tukmi si cucaah cun kan si khawh tawk tein hechat tiah miphun ca ram caah khan kan nih cu atu ah hin kan thi dai hlah seh ti kha kan i tinhmi kha si ko kan thi dai hlah seh chawva tangka nan chuah kan nan chuahmi hi kanmah varong sin zong thawh kan ti lo a bik in thazaang tampi ai funnak cu Chinlung media hi official deuh ti au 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 min si le official deuh ti au mi sin nan thawhmi kha ka ka kan i lawm ve ko varong sin nan thawh zongah kan i lawm ṭhiamṭhiam mah kan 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 au hnawh chan ka si ve le kan dothlennak ca i thazaang a si paohpaoh ah khan cun kan tar khat kha ai khat dih. Atu le bang cu MOD ti si i Ministry of Defense an ti cang. Kakuayi wanji ṭhan an ti i kha tang ah khan aho CDF le CNA le CNF timi zong kha um ti loin mah le zawn cio khan a herh ning paoh in cawl si kha kan nih kan chambau deuh hi an ti ahcun minung zong an i thah tangka zong an i kua riahcaw zong an i chan le cuticun atu hi ral he an do cucaah cun automatic in one command one order timi kha atu automatic in kan kal hehchet tiah sizung len khi aupi len khi a hau lo a herh taktak ahcun a yi ci ka tuaini chin ti ma si khi a herh taktak ahcun thisen khat dawh kan si cu na kha kan phungthluk khi lai phungthluk khi a herh taktak hna cun thisen khat kan sinak nih khan lairel deuh policy kan suai i one command one order ti i meeting hna va tuah thul te pawl kha kan buai chin atu hi a van herh taktak kan miphun kan ram kan khua cio a himnak zawn ah khan an dihlak tein tu hi an ṭangrual i a herh ningin an i pe an i chaan an i bawm hna i hi karlak ah khin a lungtling lomi a zai rihmi pawl cu deuh kha deuh an si lo e kha deuh ka si lo timi pawl kha cu a thinlung tlamtling lomi nan si lo a si ah khan cun hell tla ding bak nan si ko hell nan tla lai kha ruang ah khan cun hell tlak nan ti lo cun zai zong zai ti hlah u nan tla hrimhrim lai ka chim ngam bak mu cun hi tluk in kan miphun nih a tuar kan ram nih an tuar kan ralkap nih an tuar bu i a zai rihmi pawl cu nan tla hrimhrim lai khakha ngaihthiam khawh lomi sualnak khan a si cang ko cu cu fiang tler ka chim ngam le kha pu van van chap lo cu ko cu heri nih vei a thiam a si khawh tawk in request um caah khan. Aw ṭhat zong a sak ko zong sak lo tuzan cu hung khat te hung sak piak ta ti seh. No. Ah, heli tu na ready ahcun nangmah nih van sa ko law. Ah, vai ah tlangval Henry nih ah zeidah si cu a hlam min cu A hla ka thiam ti Chris, lo ma. Christian um ti Ha? timi um ma? Christian um e. Um khata Ka vun thei lo e Christian um timi cu. Khata ka van zoh ta la. Um uh, Christian sak um nih a sakmi Chawr Thlapui timi hla a si lai ti. Christian sa um e a min cu ka vun te ka thei bal lo ma cu. Chawr Thlapui timi hla a si lai ti le a sak tawnmi si an ti rua ka ti. Mm. Ka sak tawnmi si te. Ma cu Chawr Thlapui ti cu ka sa ka sak bal zong ka vun thei lo e. Ce a sak bal lo mi si khan cun mah ka he ai lo deuh mi kha van sa ko na thiam mi um ahcun. Mm. Lungleng nawn mi te an duh ko hi. Lai hla te ka sak ko lai tete. Zun hla. Rungkir cang ko timi te kha ta ka sak ko lai. Makha a niam bik i ka aw he cun tu ka sak khawh bik simi si lai. Van sa law Salai Sang nih star tam nawn van in pe seh. Mm, siseh. Siseh kha ka lawm. Rungkir cang ko timi hla te kha ka vun sak lai. Maw ka dawt nunnem nang he kan rak i ton hmasa bik lio caan khi kan mitai ton lio caan ah umtu ka thiam hrim lo. Lenglang lo thinlung chung dawtnak bianem kan phai ṭi lio caan kha ka ngai ruangmang e. Tluang dang ram dang ah kal in ka ṭa ngun sawm ka kawl lai na ti. Ṭhennak caan sau cun ka dawtnak lung a pial sual lai. Dawtnak hrifek in kan biak chung zing nu nih lai rel hram sehlaw rungkir cang ko kei sin ah. Dawtnak vairam capar ka ṭial zawn ah zanmang tiangin kan manh tawn. Dawtnak bianem kan phai lio caan khin ka hlau tawn ee. Kan ngaih a zual hringhran ko ka ṭa zanmang lawng i i ton cu rungkir cang ko kei sin ah. Tluang dang ram dang cu. lai lo rung kir cang ko kei sin ah Si si kei bang lung ka kan dawtu lengnu cu na tong lai lo rung kir cang ko kei sin ah. Kan i lawm. Te hei hla sak khawh lo nak a van sau pah cang le a zaw le a cumpi or a hrom a fak le atu hi caan sau nawn sa hla sak khawh lo hnu a van sak khawh si le kan i lawm. Aw hi a pi cal ani hi papi cal a nei le hla hi hmual a nei le Salai Sang Nai na lungtling ko lai dah ka ti dollar star zong kha thong khat bak khi kan na ti bantuk kha na van pek taktak le kan i lawm taktak le kun van pek piak rih si mu star tampi ve van pek le te star pe tu zong hi kan nei hua ti lo varong hi mu le zeikom si ah zei tiok tha lo cu te Kha si thazaang a van kan petu nan cungah khin kan i lawm tuk. Hlasak piaktu zong hi Varong hi kan nungak pawl kha khun an dim cang hna le le Varong nih kan uk ve kan an pas ve ah an boruak ai dang cang le le kha ruangah khan Vei va an van kan ṭhutpi kho tuk ti lo. Cucun an umnak hmunhma zong kha ai dang cang le a remcang ti lo le ka hin bungṭhu bungṭhu taktak timi cu atu hi kanmah rual kan si cang ko. Varong bungṭhu cu le bungṭhu timi hna cu heli nih a thei lai lo le kan chimh te la a sau tuk la lo mu ka mah kha bungṭhu timi kan chimh a si ah khan cun le bungṭhu zong hi tu kan man tlawm pah chin lengmang. Zeikom si hmanh ah a si khawh ahcun kan dothlennak a dongh hlan lo poah cu varong cu par peng ve selaw ti cu kan saduhthah cu si. Asinain a ruang tampi ruangah kanmah zong hi kan chambau ngaingai ve cang. Rian kongkau siseh, cucun family kongkau zong siseh, kha ram boruak ruang zong siseh, kan dothlennak boruak ruang zong siseh, thil tampi ruang ah khan kan tampi khi kan thazaang khi a zor ve cang. Zan khat dollar zan khat tlang kan au hna i dollar ting khat te hna rak luh zan te hna kha cu lung hna he van ruah ṭhan ah hin lung hna a van liang pah ṭhan tawn le zeikhom siseh kan ralkap hna cu kha lio nak hmanh khan an cawl deuh kha lio nak hmanh khan tuah hin an i pe deuh ti tu cu philh hna hlah usih. Ka pu van nangmah caan ka van pek ta la. Bia hi chim hnga cu ai chim dih ko cang le a zei hi chim awk hi a um ti lo tluk khi si ko. I kan rak au ka hrawnghrang te atu Dr. Bawi chim lengmang mi phaisa mipi thinlung chungah rianṭuan i phaisa a luh lio Makhanak khan atu ah hin kan herh deuh. Atu hi a biapi deuh ti awk tlak khi si. Nain mah lio zong kha a rak biapi tuk ve ko i amah le a sining tein mah lio ah khan khatluk khan cawl hlah u si law atu dirhmun hi kan dir kho hnga lo. Cucu si ve. Cucaah cun a hramthok zong in ṭhawn a hau i a lai in ṭhawn chin lengmang i a donghnak ah hin cun ṭhawn taktak khi a hau. Cucu dirhmun cu atu hi kan phan. Cucaah cun atu hi a donghnak lei a par lei kan si cang i biatak tein kan ṭhawn a hau. Hi kan ṭhawn lo ahcun kan i thlahphoih lai timi hi phan a um tuk. Miphun in kan i thlahphoih ahcun ahi keimah nih kai thlahphoih mi hi cu pumpak ka si le a poi bak lo. Miphun in kan i thlahphoih ahcun miphun cimihnak bak si. Cucu kan miphun nih kan philh lo kha a biapi tuk. Cun uh, Kan pu le an si zongah aho kan si cio zongah hika hmun in bia kan chim tikah a caan ahcun kan bia hi a fak tawn. Kan bia hi uh, a tum a tlang tawn. Cucu zei ruang ah dah a si ti ahcun a a herh tuk caah a si. Laitlang ah cun motor mongh tikah spear nih khin zulh a si. Motor mongh ah hin nem tein i chawnh awk ṭha lo. Jem lungvan doh ti zongah a au bak in a rak bak in rak a hau. Nem te van ti van theih lo ahcun motor hmanh kha accident kho ding, a tolh kho ding, hnulei ah lamthlang ah a tla kho ding dirhmun khi a si caah a au bak i au i a hro bak i hro khi a herhnak khi a si tawn. Cu bantuk cun nihin kan dothlennak zongah a herh tuk cang. Kan miphun nih a herh, kan ram nih a herh, kan dothlennak thisen au aw a thang tuk cang. Kan ralkap hna, kan nusal pasal ṭha hna thisen au aw a thang tuk cang. Ka philh khawh lomi Victoria Camp ah kan tlangval le an nunnak a liam caan ah zan ah it loin an tuah hna an hawile kha. Mah caan ah khan an hawile nih kha va lawi cang u, va kal cang u kha. Nan hmabak hi kan van peh ko lai, kan thih tiang kan van peh ko lai tiah an ti hna khin an thlarau kha an thlah tawn hna. Cucu zan tampi si. Cu bantuk te hna ka ruah caan ah hin ka nun bak ah hin a celh bak lo. Cucaah cun atu i hi a dengmang a deuh le ceu a simi ah hin i thlah phoih sual lai u cih. Miphunpi thlah phoih cu miphun cimihnak a si lai caah ti kha tuzan lawng kan au lo. Atu hi MOD caah tuzan in a zan 14nak kan au cang. Mah ah hin hi kan ralkap caah zeizat dah zenkuan kan cawkpiak. Hi nih hin lai a rel taktak. Cucaah cun thaizan zong kan au ṭhan lai. Thaizan cu Pu Khuk Lian nih a kan ṭhutpi lai. Thaizan zong tlamtling tein chuah khawh i zuam hna usih law. Kutput te he ra chuak ding in kan sawm hna. Si Pu Bawi mah Pu Bawi mah vial cu si ko. Si si. Si Pu Van Pu Van zong hi a dam lo bu tein atu ah heli hna nih cun an thei men lo. Vaurawng kan rak ṭhut lio biatak ti kan rak ṭan lio ah hin cun sau nawn zong kan rak ṭhu le ka ṭhut hmun bak hna hin ka tlu ka tla ka ṭhut dan bak in voi thum hrawng voi silo voi nga hrawng ka tla le kan ba tuk cang cu rian chun a rian kan ṭuan zan ah kan ṭhu le Pu Van hi a ṭhut hmun bak in ambulance bak nih an hong auh le a chuak le ambulance an kaipi le sizung a phan le cuticun Baurong hi kan rak ṭhutmi si le kan chim duhmi cu kan tha um ek bakin Vaurong hi kan rak thok i atu hi Salai Sang hi ani hi ca van ṭial lengmang khua caan ahcun bia hi a bia hi a fak tawn le kan i muai cawk tawn lo le asinain thazaang chuah bak mi si le a bia a fah zong ah hin ani cu vei kanmah kan bia fah fak kan ti bantuk khin tuar khawh kan i zuam ve. A van kan phomh len tawn kanmah zong hi mu le lung kan si lo deuh caan ah hin le a phung si. Kanmah zong a tuah vei kan si ve ko kanmah zong le kan ral kan ralkap hna zin an sin kan ti le atu varong team pawl hi meithal zun khat cio kan cawk lai ti bak i dora thong li cio bak kan rak thawh cu kan neih si lo neih zong neih lo zong ah kan rak thawh i dora thong li cio rak thawh i cuticun minung zeimawzat kan rak thawh hmasa cemmi bakin vaurong hi a rak i thawkmi khi si. Vaurong zong rak si rih lo. Culo cun CDM Defense timin kan rak um a si i a hnu ah ah mah hi pehzulh a ṭha ko min sak usih kan ti i cuticun vaurong ti min kan sak i thla hnih thla thum a rauh hnu ah min kan sak i vaurong timi min in pehtlai tein tlang kan au nak hi a si i a ram thawk ahcun tlang au zong kan rak i tim lem lo. Kha hawikom theihhngalh deuh le naihniam deuh pawl kha i khawm khawm hna usih law miphun ram caah hin meithal zun khat cio caw hna usih ti kha si ko. Le meithal zun khat le kuan zanga Pu Zing Cung nih CNF chairman Pu Zing Cung nih mei dollar thong li nan thawh ahcun meithal zun khat le kuan zanga a cawk khawh. A hmun bak a phan lai. Nan nan meithal hman in nan min bak kan ṭial lai ti tiang an rak kan ti an rak kan ti. Nan min bak kan ṭial lai ti tiang an rak kan ti. Cucun kan rak thawh cio i cucu kan rak kan rak i thawknak si i mah kha project a van dih khawh khan a hihi peh thluahmah in thil pakhat khat tuah ṭha ko kan rak ti ruangah a min kan bunh i Vaurong hi ai thawk i atu kum li kum nga tiang kan kal i million 7 million pasarih rang lo dothlennak ken kip ah a herhnak kip ah khan operation kip ah khan tlang kan au i kan kuat i nizan ah khan tini te ah khan kan unau pakhat nih Varo nanmah ruang ah hin hlan lio kan ṭanh ngai hna nain nanmah ruang ah hin kan dothlennak a vaivuan ti khi uh, vei a chim. Le a chim duhmi cu atu ah CDF hi ti bantuk lung i khah lonak hna a hung um cang tikah khin kan rak bawmh viar hna. Kan rak bawmh viar hna tahchunhnak ah a hmasat cem tlang kan rak au ah hin Mindat ca khin tlang kan rak au hmasat cem. Dora thong 60 le thong khat le ti rak chuak zan khat bak ah le cucun kadang kadang te zong kha kha hnu ah khan zan khat zan khat ti lawng kan rak au le cu ahcun dora dora hi thong 50 thong 60 thong 70 rak chuah peng cu le mah kan rak bawm viar hna le atu i Ashu Chin tiang Kachin tiang Karenni tiang NUG tiang Bunaka te tiang hin kan rak bawmh hna le atu ah caan hong rauh tikah dothlennak boruak a van i dang deuh le khi lung i ṭhenṭhek bantuk khan van um tikah khan Vaurawng nanmah nan bawmh hna ruangah thazaang an nei kan ti le a kan mawhchiat ṭhan caw le kan cu ahohmanh kan theihmi si lo a caan hoih khan herh ning bak khan kan tlang kan rak au i kan rak cawlmi ka si ko i hohmanh nih atu bantuk ah thil tin a cang lai ti kan thei khawhmi si lo i funtom kan hau mah le zawn cio an ṭhawnmi hi ve a ṭha ko na khin cheukhat cu lung i khah lo ah khan cun mah le mah hna i kahdohnak hna a chuah bantuk ding hna hong phak tikah khan a kan mawhchiatmi zong kha an um le kha bantuk kha cu minung nih kan ti khawhmi si lo le kha cu thil sining nih a kalpi mi khi a si le khi a ruah zia khi thiam khi a hau le kha kha uh, Si, uh, si, Salai Sang na ṭialmi kha Salai Sang kha se varong a rak kan thawkpitu uh, na si kha kan philh lo. Si pumpak zong kan au peng ko varong thawk hlan ah hin he chet le maw ke pumpak zong hi kan motor mongh pah in kan rak au le dothlennak kan i tel viar a hau timi kha he chet ti kan rak au le a kal pengmi kha si. Tu zong khi cu kai manh caan ahcun ka lung chuah caan cun ka au ṭhiamṭhiam ko. Mipi kan daithlang tuk. Mipi nih hin a herh ning in dothlennak hin kan i tel lo. Atu i tuan ka chimmi UFC title fight timi hi kan lung a piang cu kan i fiang cu Panṭawjat nih a title a sian lo ning a a poi a hei ti khawh ning a fah ning kha tu ah hin Joshua Van nih tikhan title a title kha a van lak khawh tikah kan vai lawmh ve ning kan miphun ning pi in vei cung pumpuluk nih hin atu hin Joshua Van kong hi vei bom pong zanga bom puahnak ban nuclear bom puah bantuk an ho Joshua Van hi teinak a hmuhmi hi a puah le a kan hliam dih lawmhnak in a kan hliam dih ka ti kan i lawm dih i hi kong chim lo le rel lo le ceih lo hin kan um kho bak lo le khua ka ruahmi tu cu Joshua Van nih a van chuahpimi lunglawmhnak boruak nganpi hi kan miphun dothlennak caah hin hmang lanhter ka hman ki hmang kho colh u selaw kha Joshua Van mi nih Joshua Van nih hin mi pakhat ani cu minung pakhat te si ko nan vawlei cung pumpi level i hi min a nei mi ah khan title pakhat a hmuh tikah Asia ram tiang khin Asia South Asia tiang khin a min an ṭhatter cu South Asia hrawnghrang ah khin voikhat man bantuk kan hmu bal lo. Kawlram le bang nih cun Myanmar akasa ka ba ku hluan ya me timi hla an sak lengmang a zei nem mam cu World Cup hna khin voikhat hmanh an qualify bal lo cu a zei zawn hmanh ah khin international level he an phan kho bal lo cu. Atu UFC champion nih a van ngahmi tluk hin Kawlram nih hin teinak sang a hmu bal lo vawleicung level ah hin. Le cucaah cun atu i ralhrang lei zong nih khan kan van theih pah hruhram mi cu Tiri Pianchi timi buai a sang taktak mi min ṭhatnak kha pek kha an timh ti kha kan hei theih le a pek zong an pek pek phu bak zong a si ko. Zeicahtiah Kawlram alan Kawlram thantar kha ai hman ko rih caah khan hman lo zong a ṭha lo. Anih cu hiti boruak a fiang rih lomi cungah khan si loin a fiang ciami boruak chungah khan a cawlcangmi a ṭhu ummi a si caah khan kha cu hohmanh nih kan mawhchiat ding zong si lo. Cucun thil a cangmi kha kan i thlak len ding zong kha si lo. Ai teinak a hmumi tu kha lungthiang tein kan lawmhpi i thazaang kan pek pinah khan kha bantuk kongkau khan kan vai ceih tuk awk zong kha a si lo. Asinain Joshua van pakhat nih tunai pumman nih van chim bantuk khan lungdong lo tein i seh chih tein thil a tuahmi ruangah hi bantuk teinak a hmuhmi hi kan miphun ning piin kan dothlennak caah hin lungrual ṭanrual in teinak a la kho tuk ding kan si. Kawlram pumpi hmanh a rak la kho dingmi kan rak si cu. Le thazaang chuah zia kan rak thiam lo ruang si cu. Atu i Laitlang Lairam miphun le bang cu ai veng kho tuk ding thazaang kan nei tu hin. Ai veng kho tuk ding, a kham kho tuk ding kan si. Asinain kan ṭan ning a hmaan lo, kan ṭan rual lo ruang le kan ṭan taktak lo ruang tu ah hin hiti i har tuk in kan ralkap hna kan tuah kan kan tuah to hna hi a pei taktak mi cu si. Le hi cucaah cun kan ning pi in kan dothlennak ah hin atu lai pumon van chim bantuk khan zian kuan an herh ti caan ah hin tu thla chungah rian kan hei ṭuan khawh ko kan dam lio dothlennak lio pei si cu ti ahcun tu thla chungah 50 tel 30 tel nikhat ah fangkhat ti tel a 30 tel hi cu kan thawh hrimhrim ding thlachiar te 30 hi cu mandatory kan thawh cio hrim ding si nikhat ah fangkhat tel cu kha pin ah khan punghman nih kan thawhmi Chinland Club nih kan tukmi dollar thlakhat ah zakhat kan thawh hrimhrim a hau. Cucun kha pinah CDF nih a herh an ti ahcun khuachung ṭhithruainak le khuatlang ṭhithruainak a herh caah khan kan fale siang kai lomi pawl caah khan a herh an timi zong kan thawh rih kha a hau. Cucun atu i ral atu cuahmah mi hna an riahcaw an chuncaw le an uniform a ṭet cuahmah mi kan hnu nu, nu nungak ka rak au mi an um kha nu cu pa bantuk an si lo pa cu angki lo nan um ko angki lo in maw khualak ah hin kan vah la nan kan sian ko maw an rak ti cu le kha bantuk kha a si i nu nih mi bawli hal chom hna in mi bawngbi chung le mi thidan hal chom hna bak an khualak ah an vah cu zaangfak tuk dawh an si cu cu bu cun ral an do cu le kha dawh kan zoh sawh ko hna cu cucaah cun a si kho lomi thil khi si le cucaah cun hi kan dothlennak ah hin a si khawh chung in thazaang neih chun i chuah in kan ṭan cio hi a herh ko rih ti kha Vaurawng nih hin kan thi dai hlah seh mipi hi daithlang hlah usih serem ko in ṭhu hlah usih serem ko in zan ah it hlah usih serem ko in zinglei in tho sawh hlah usih thla a hong dongh tikah tu thla zeital ka tuah maw timi miphun ram ca dothlennak kan tuah i timi nih hin kan thinlung hi hong kan hong kan sawh peng seh ti kha Vaurawng nih hin heh chat ti kan au hnawh chan cem kan au chih peng mi hi si an sia an um siarem bak hna lah seh ti kha si ko kum si lo lu um hna seh zan zong hngilh kho hna lah seh an rawl ka zong thaw hlah seh tangka zeitel an thawh lo ahcun an i nuamhnak zong tling hlah seh hawi sin zong ah hin tangka a thawh bal lomi le bang cu pum chim bantuk khan lai thuam hrimhrim i thuam hna hlah seh lai hla zong ngai hna hlah seh lai hla zong sa hna hlah seh kei cu hi cu keimah zong ka ka ti bak ve mi ka au peng mi si atu bantuk caan i dothlennak ca i zeihmanh a tuah lomi cu lai thuam bak khi va kal bak i va chuh bak ding va phaih bak ding an si a phu bak nangmah tangka na thawh bal ṭung lo a ti an puan bak kha va chuh i va phaih ding kan si ko cu tluk bak cun a phu bak mi si cun an hla zong khi hlasak thiam zong an hla zong ngaih piak ding zong si lo Cucun hla zong an sak ding zong si lo. Le hawi sin zong ah khin va chuah va langh len zong si lo. Hawi capo saihmi zong ah va nih ve len ding zong si lo. Pumhnak hmanh ah khin i phuhrung bu te khin khi bua phuarmi bantuk khin va ṭhut ding khi si. Cutluk zeicahtiah kan dothlennak hmual a fah tuk caah khan kha bantuk cai thazaang a chuah lomi kha cu khati tuah to kha kan phu bak ti kha ka van chimmi kha si le kan bia hi a fak tawn fak ko seh kha kha sorry kan ti lo kan bia hi mu zeicah cun a herh caah khan biafak fak hi kan chim. Pu Van kha zei nan lo Kha hei van chim ding na nei update hna nei maw? Hlei hei ni hla fung kha a kan sak piak khawh dih ka zumh ko. Kan donghnak le mu. Pu Van, nangmah dawh ta ka van pek khawh. Si maw? Oh, update hna nei maw? Oh, update ka nei. Oh. Siseh, Melbourne Chin Women Relief Committee nih khan November thla ca dollar 1150 an pek. Yeah. Kha kutbengnak he kan lunglawmhnak langhter usih. Kha kha si ko. Mipi zawn nih khan kut rak beng cio a rak ka zohtu vial nih khan mu Melbourne Chin Women Relief Committee Melbourne Emmanuel Baptist Church ti ma tu kha MIBC ti ma Ah. Cun Vaurawng support team khan um rih kha aw. Ah, Melbourne tho. Pi Biak Lawm Par kha pung hman te thawh peng men kha aw. Si. Nanmah ruang hrimhrim an Vaurawng ṭhut peng kha hau ko. Le kha bantuk ruang khan dawh teinak khi dawhnak phak si ko cu. Lung a sau taktak mi hna lungsau te thil an tuahmi nih teinak khi kan phak tawn cu. Le si kan i lawm taktak. Melbourne uh, si cu Melbourne Chin Women Relief Committee. Si. Anmah hi Relief Committee tiah a thar in an van tuah si cu thlacam bu an si. Oh, oh. Kan nu le thlacam mi hrelh lo bak i thlacam mi an si. Thla zong an cam, an tuah sernak zong a lang. Oh. Si. Ka kha si. Kan i lawm taktak. A kan vaurawng a kan nuntu nan si. Nan comment nan comment tete zong kha kan van rel pah le si. Comment sia si le comment tha zong kha ka van thei tuk lo le mu. Le Heli heli bia ka ni khatal van chim ve. Mizo holh tal Mizo nang cu Lai holh kha Hakha holh do holh na aw cawi ahhin cun Mizo holh a thiam lo ding bak na lo cu. Zeicahtiah Hakha Hakha ha a tanpi tuk i Hakha holh holhmi Mizo holh an thiam lo cu. Nang hi Hakha holh bak Nain mati holh holh sawsawh hi cu a ai a ol tuk nain bia vun chimnak taktak hin cun ka harh pah cu. Vei Mizoram chuak bak na si i Hakha a cawi bak in a cawi khawhmi hi vei ka khuaruahhar ngai le cui vei Kei hi Hakha aw-cawi ti phun khi zei khi dah Hakha aw-cawi cu si i zei khi dah Thantlang aw-cawi ka thei thiam lo. Ka nu le nih an kan chawnh ning, ka nu le nih an hman ning ti kan hei holh ka. Puvan, Puvan na kei kan aw-cawi hi Thantlang aw-cawi bak si. Nang na aw-cawi hi Hakha aw-cawi bak si. Aw, si tak si tak. Si. Le Hakha cawi Hakha a cawi a cawimi hi a tlangpi in Mizo holh an thiam lo cu. Le nang hi Mizo le Mizo holh bak in holh fawn rung la ka cawi cawi mi hi a thu san ngai a thu san cu na thei maw? Ah, oh thei. Susan ka theih ko nakin zei ka ti lai ka let thiam lo. Uh, Pu Van a thu san cu Mizo holh van chim nek. A dang lam. Oh. Eh, dang lam. Uh. Van zong Mizo holh rak thiam tuk cang ko me he. A thiam tuk Pu Van cu. Ah, Mizoram ah sau tuk um, um ve mi pe si cu ti. Ka philh le si ko hi cu. Ka holh lo soi si hei ti ka a thei cu ni thei dih ko lo ma. Ka thei dih. Ah. Ka Salai Sang nih a van rel bi he van rel piak ta ning wa heli bak kan ngei cang hi mipi lunghnem kho tu dingah Varo cun thil pehzulh ko pehzulh ko Dr. Bawi bia he pehpar Vaurawng cun thil i zun hla sak duh lo pawl tah vanram an kai hlei lai maw? Zun hla sak duh lo mi hi khuachia an ti le mu. Si uh, zun hla sak kongkau kanmah zong he kan i ceih ngai ve le mu. Le Form sayama na nih khin form le a ti a rak ti tawn le mu thil hi khi uh, phung bantuk hin nei i kalpi mi le a taktak kalpi mi ti khi ai dang peng le cheukhat cu ka piang ka piang thar ti le cang ka i love song hna hi sak duh ti lo ti bantuk i vai lak colh khi mu kha pawl hna kha kan um le nun ning ah khan le Khi kan zia le kan zar pawl vialte kha le a zeihmanh kha kan ṭhin ṭung lo. A kha hla va sak lo pakhat ti kan zeihmanh lai rel lo cu khi nahchuahnak, nek neihnak, entainak maw kan neihmi vialte kha a ngai ti cun khi minthang minthang lo pawl zeihmanh a tuah lomi pawl hi i zuamcawh kan nei lo le a poi lo cu minthang deuh pawl hi entainak a fak taktak cu minthang deuh paohpaoh mu mah khi khi vei a poi taktak mi si cu le ka bantuk pawl hna kha ṭhinh khawh nai sai si lo cu minung kan si lo mu le cucaah cun Love song sak hna hi a sa khomi nih hin lungthiang tein miphun pi atu bantuk caan hna in cun love song kan sak hi kan miphun mipi entertainment timi minung tampi depression an ngah. Atu i Mirang holh cun PTSD an ti i vicarious trauma an ti cheukhat nih hi dothlennak atu boruak fak tuk a tongmi pawl hi hi pawl hi thinlung zawtnak thluak lei psychological trauma khi kan nei pah cio hna cu le mah kha caah khan atu bantuk i hla ṭha ṭha hna ngaih hi si bak si ai ṭha bak si cu kha bantuk pawl minung nih khan cheukhat caah khan cun Pathian hla ti hna zong kha an ngai kho lem lo cu Le kha bantuk pawl damnak ding ah khan bantuk pawl hla hna hi damnak si an si cu. Si bak an si. An lung hna lenter hna, lunglen hna hi phunkhat lunglen hna hi si si cu phunkhat si cu. Lung hna van len ah khin daw. Cu cu khi bantuk pawl a zawn ta an lung zong leng kho ti lo cu zeihmanh an tuak kho ti lo. Lung hna van len khawh pah ah khin aw an thinlung hong dam deuh tinak khi si cu. Cucaah cun lungleng lungleng lak te hna hi hla i sak piak khawh te hna zong hi kan herh tu ah hin kan miphun nih kan herh. Kan dirhmun nih khan kan herh. Cucaah cun hi lungthiang tein love song a sa lomi kha condemn kan tuah hna lo. Hell ah an tla la kan ti hna lo. Le anmah le Pathian a hruai ning hna an kal ko la asinain love song a sami kha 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 khi phundang khin hmuh ding zoh ding le ve ding kha kha bantuk an zoh sual hna si khan cun anmah tu kha sorry deuh a si ding mi khin si le cucaah cun lungthiang tein zalong tein a cian tukmi pump hla hna rap hla te pawl hna i mi va volh pop te pawl hla hna ai telmi dah a si ti lo khan cun lunglennak hla khual le ram dawtnak pakhat le pakhat i dawtnak mi thinlung a van hnem khotu hi cu lungthiang tein khi kan sak ding kha a si ko timi te kha ka van chim duh. Kha siacun heli kha an van request ko hi. Ko lai mu hla. Mm. Tahchun Ṭhapa timi hla ka rak sak lai. Ka lung. Tunai kha a music kha a thang tuk ma? A sound soundtrack kha a za bak te. Duhnak ah lungkuai in uai tawn hna mu Hello. zan Music um lo. Na music Oh, yes. Chama. Ah. Sorry bak si. Duhnak ah lungkuai in uai tawn hna mu zan thlavang tangah siseh dawtnu nu kei nih cun mu ka tahchun tawn nang cu lunglennak thlapa aw ti lai kan siang hrim lo cung thlapa aw thinhnemtu dawtmi he kan tahchun e. Oh, ka bizum thlapa dawte liam lai kan siang hrim lo nang lo thinlung maw chial mal luai lai na siang hnga maw ka dawt lungvang ṭha law thlapa ka thinlung ah zai la dawh kan rel ṭi lai lunglennak ke ṭian hna seh ka dawt nang le kei ca thlapa aw zai hla dawh he in hlawi ta rih ni nang rung vang ṭhan lai caan hngak in mu ni thla ka rel thawn ka dawt cungpi ti rual di ka thinlung an hnem kho hrim lo ka ṭah chanmi thlapa dawte nang lo nang lo hin cun Oh, ka bizun thlapa dawte liam lai kan siang hrim lo nang lo thinlung maw chial mal luai lai na siang hnga maw ka dawt lungvang ṭhan law thlapa ka thinlung ah zai hla dawh kan rel ṭi lai lunglennak ke ṭian hna seh ka dawt nang le kei ca. Ṭhat cuang thlapa aw zai hla dawh he in hlawi ta rih ni nang rung vang ṭhan lai caan hngak in mu ni thla ka rel tawn ka dawt cung fiti rual nih ka thinlung an hnem kho hrim lo ka ṭah chanmi thlapa dawte nang lo nang lo hin. Kun biak ve ko nangmah zong. Nangmah nangmah zong kun biak ve phat ko. Si si si. Nam hla sa kho ve su kan sa tuk ve ko hnga dah. Kan thiam ve lo si ko. Ta, nan thiam ve ko lai. Nan thiam ka zumh hrimhrim ko. Nan nih cu nan all round ngai. Kei hi Laimi nih Karate, karate zong boxing zong nan rak thiam. Nan all round ngai cu. Hlasak zong hi nan thiam ka zumh ko. Mah mah ral veng cu kan si ko dah. A thiam cu kan thiam ko hme te a ṭha lo le si ko hme cu. Mi nih Ah, ṭha ko la. Mi nih a ngai mi nih a ngai in huam lo le si ko. Kan mah ta ngai. Ila bak cu. La ka sak ka lung hei leng ngai ve ko cu. Okay mah ka sak ah hin. A poina cu kan nu hmanh nih a ngaih huam lo le. Ana chin. Nana chin ka ti ko. Ah, ah. Te Pathian nih aw le zai in siseh, mui le sam in siseh, thluachuah an pek ve le vei ah kan dothlennak ah tu hi a herhnak kan dongh cah kan dongh cah saling bak ah na van kan zuan hnawh le kan i lawm taktak. Uta uta. Keimah hi kaa lawm deuh. Ram le miphun ca bantuk i ka tuah khawhmi ve mi a ummi hi thil dang ka tuah khawhmi zeihmanh um lo mah te ka tuah khawh ve mi hi kaa lawm. Keimah hi kaa lawm deuh. Nanmah nak hin kaa lawm deuh. Atu hi kan dongcat bak cu vaurawng hi kan dongh cah saling bak si cu a bik in hlasa tu lei ka pingpong hman te kan ṭhutpi khomi kan dongh cah saling bak ah kam lo bak in na van kan dir piak khawhmi hi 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 kan dothlennak teinak hnga ding caah hmelchunhnak pakhat si. Maw i Kawl holh cun mat time, choh time an ti le maw milestone uh, milestone ti Mizo holh in ti uh, Ah, Mizo holh cun ka vun thei lo i milestone cu. Uh, i chinchiahnak pakhatkhat a simi philh lo ding a simi thil pakhatkhat khi Mel mel lungbun khi mel lungbun timi si. Mel mel lungbun. Oh, mel lungbun si ko a si si ko nak khan khan nak khan tlawmpal te khi hmual an nei deuh sullam nei deuh cu. Le minung hi kan har lio cem caan nih kan dong cah lio cem caan i bawmhchanh te hna i zuan hnawh te hna hi hihi minung kan chan chungah hin kan philh khawh lomi sullam nei cemmi cu le kan dothlennak tu kanmah vaurawng dirhmun in kan thokka ten tu tiang ah hin atu lei hlasak piak tu lei kap in siseh ṭhutpi tu lei kap siseh kan dongh cah lio cem caan ah kam lo bak in kam lo kam lo ti nai fiang cang ko ti ko Kawl holh khan ti si kha. Kawl holh na thiam Kawl holh cun ama khan ama khan ama khan thiam bak cu Kawl holh zong hin ama khan ti bak si na thiam thluahmah cang ko hi Kawl holh zong na thiam zau cang ko la. Thiam thluahmah lai. Holh thiam hi kei kaa foih ngai cu. An holh ahcun ka ka thiam colh ko lai nan ka chimh ahcun. Si si si. Le si si kan kan i lawm taktak. Mual ni taktak kan nam kan ṭhutpi khawh le. Kan update ding pakhat te ka van nei le vei ah pi Oh kan hi Pi Sui M Van nih khan uh, Sui M Van nih khan dawr zakhat a van thawh le a rak lut kan i lawm tuk kut van pek ta hna usih mu. Mah rong hi thazaang kan pe peng tu si. A tam a tam a herh caan ah a tam ning in cun hi punghman si punghman ning khan thazaang a kan pe peng tu kan bochan takmi PCM van na cungah khan kan i lawm tuk dollar zakhat na man tuk rak lut cucun kan ralkap caah ka pek piak chung si oh ka hin Varong nih hin pastor pakhat kan nei kan nei le tu hi ani hi a vei ai manh ai manh ti lo le khi kan kip ah khan a um le a ve ah dawr 50 in ka van kuat la a ti kan ralkap hna caah a ti ka van kuat la ti le ani cu si a hnu deuh a van ka kuat tawn ca a van ṭial hmasa tawn le Pu Van Ho si kha Varong pastor kha Varong evangelist kha ma. Oh. Mm. Oh. Ah, chim la. Pam. Eh. Si Reverend Ral Hmung mo, Ral Hmung. Pam dis. Ah, ani khi si dawr 50 ani cu si phan ka mi ka si le. Si tu ke. A phak bak in a hmuh hmasa cemmi tangka bak khi vaurawng ah van hlut cu ani cu. Cheuhra cheukhat cheuhra cheukhat khi vaurawng a pek ti thung lo ka palh lai lo dah ka ti. Cheuhra cheukhat mu le kha kha khi theitlai hmasa timi khi le Reverend Ral Hmung ti cu ka theihmi a lo ngai. Aa bia dawh lo si lo si hlah si lo ti a lu a lu a kong pah mi kha si ma. Oh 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 si si si. E oh oh. Hika i Thla thla cam taktak mi kha. Khawmpi te Ka hna theih. khawmpi te hna kan tuah ah khan i cu a kan thazaang kan petu ngaingai kha si le. Lawmnak kut van beng ta hna usih mu kan i lawm tuk tunak ah. Le si si. Le kan mipi hna a rak kan zohtu a rak kan ngaitu hna ki chambaunak lei kan ruah si ahcun kan ralkap hna cungah siseh kan ki a tam tuk le chim cawk si lo pumpak zong kan chambau cio kan ralkap hna le kan i hruai ning atu NUG te hna zong kongkau zong zong a si ah cucun atu kanmah Chin CC le CB ti bantuk cucun CDF ti bantuk zong siseh cun supporter team zong siseh hi pawl i negative lei saih in kan buai lai tiah cun buai cawk ding zong si lo buai huam ding zong si lo kha chambaunak lawng te kha si ko dothlennak timi cu zeitik hmanh ah dothlennak timi hi a ningcang tein thil a kal kho bak lomi cu dothlennak khi si a ram thok tein khi cu ka rak chim tawn mah hi rian lakah rian har cemmi rian nawn nok cemmi cu dothlennak khi si a ruang cu khi dothlennak timi cu planning ṭha te suai i tuah khawh phun khi si lo rak i timhlamh cia te i hi program suai cia in kal kal khawh phun khi si lo a herh ning in ai thleng lengmang mi a herh ning in i thlen nawn hau lengmang mi i siamlam hau lengmang mi kal i tu i tuah mi khi a si i a van ṭha mi nih teinak an hmuh a van chia mi dothlennak a tlamtlinh lo i tam tuk vawlei cungah hin an um i dothlennak a sungmi cu North Korea khi dothlennak sung taktak in a sungmi le South Korea le North Korea khi zoh ko hna usih. South Korea cu an movie te hna zeitluk in dah a min a than i vawlei cungah keimah ka fanu hi hei chim ko ning law dollar 300 bak dih in dawh Tansi tuah bak in South Korea K-pop an ti maw? Cu hna pawl zoh duh ahcun tansi an va tuah le zan khua an va dei nga cha cu. South Korea khi zeimaw show zoh zoh duh ah mu. Cu tluk cun South Korea hi hika America kan fale pawl hmanh hin an uar hna cu. Cu tluk cun an lar i khi Pathian nih zong hmanh khi a va si lo nak khin khi milar sawhmi hmanh kha kha tluk khan hika kan fa nau le pawl nih khin South Korea hi a zeilei kip ah khin an ṭhangcho i biaknak lei zongah Pathian lei zongah siseh an ram zongah khi zeidang zeidang lei zong siseh an ṭhangcho. North Korea zoh usih. North Korea cu Nai ti ah khan North Korea kongkau i testimony te khi ka ngai tawn. Ka ngai le nai cem ka ngaihmi le bang cu ka ngaih zong a chiang i ka mitthli bak a tla thluahmah ka ngaih bak ah hin. Hla kan sak ah hin ti Khrihfa kha ai thleng le Khrihfa khan a lut le khi a thli te khin Bible khi kan rel le kan relmi te hi kan bai hat colh ti relnak caan kan nei ti lo ti kan relmi te kha kan chiah colh le mah kha kan bai hat colh ti zeitik hmanh ah mah kha Bible kha hmuh ṭhan khawhnak ding chan kan nei ti lo ti le kan bai hat mi kan i bai hat hna le kan i bai hat mi te kha kan rel tawn ko ti le cuticun Ki a mu khongoi lakah asilo il ki khoima ka a ping sapang asilo sile ek pawng pawngkawlnak zumput room ki ek inn chungah khin hei ti bantuk ah khin Bible kan rel khawh cem ahcun khi khi man ah khin kan i ralring rih ti i khua caan tete kan i ton khawh caan ah khin Pathian thangṭhatnak hla hi kan sa tawn i hla kan sak ah hin kan aw kan chuah lo ti a thli te aw chuah lo i khi zei kan ti hnga kan holh mi khi a thli te aw chuah lo a thli biathli i mo ti bantuk mu khi ti kan hla kan sa ti cu kan aw neih chuah in Bawipa kan thangṭhat lai ti hna kha cu ai sa kho bak lo North Korea cun aw neih chun in Pathian thangṭhat hna selaw an lo colh lai an thi colh lai aw neih chun in Pathian ai thangṭhat kho lo an aw khi chuah ṭung in aw chuah lo i a thli te i biathli kan i chimh bantuk in aw Pathian khi an thangṭhat cu biathli in dawh thawngṭha an i chimh cu biathli in dawh thla an cam cu le cu dirhmun ahcun North Korea khin Khrihfa an um ve tu ah khin le cu dirhmun khi dothlennak a tei lomi cu ram cu khi bantuk khi an si. Cucaah cun dothlennak tei lo nih hin thil tam tuk khi biaknak zong a hrawh. Kan Pathian zong kan sung lai ka timi hi kei cu ka chimmi hi cheukhat nih cun ti tiang tiang na bia hi zei zei le zei na chim tawn le an ka ti le kei cu ka theih ca kai fian ca ralthan ka chim ngam mi si ka ka ngaihmi testimony pawl hi ngai hna selaw an i fiang ko hnga an ngai ve lo le kan Pathian dawh kan sungh lai hi ka cu ka ti bak a ruang cu North Korea khin an Pathian cu an tamara bak khi si ko Le hika zongah freedom timi hi an fil thiam lo. Hika a rak phanmi nu pakhat nih a te te khanmi cu freedom timi hi kai ziak lo tuk ti ka thiam lo cemmi cu freedom hman zia hi ka thiam lo ti. Ti cu kannih cu kan i chuah ka tein freedom timi hi kan nei bal lo le kan um peng khan freedom timi hi ka thiam lo le um um awk ka hngal lo ti. Cuahcun freedom timi hi kan i ram ahcun a khan sa zia zong kan thiam lo, a ruah zong kan thei lo ti, ki sullam um lo ti le an tamara kha an tamara kha Pathian nakin kan ṭih deuh ti. Hika mi pawl nih US ram hna i Khrihfa ram nan ti le Pathian kan ṭih nan ti le Pathian nan ṭih ning nan ṭih nai sai lo. North Korea minung nih kan president kan ṭih ning tluk nan ṭih nai sai lo a ti. Atu hi Kim Jong Un i a pa Kim Dae Jung ma si kha mah kha a rak thih lio ah khan Tarin thawngpang thanhtu Cawngya thawngpang thanhtu bak kha news announcer bak kha a rak ṭap kha a ṭah bu bak in thawng rak thanh kha mah kha a ṭahmi kha kan khuaruahhar kha kha a ngaihchia taktak hnga maw siloah si a ngaihchia taktak mi kha lo ko hansawng a ngah lo kha kha hansawng si ti an theih sual cun an thah la kha kha hansawng lo bak in kha kha a ṭah taktak mi kha kha a si ko le hansawng kha um lo an tamra cungah khin le ka bantuk ka atu kan cu biaknak hmanh ah Khrihfa sinak hmanh ah hansawng tampi hi mu Anih cu an tamara cungah khan hansawng a ngah lo. Hansawng tinak tlawmpal te an zeihmi hna si ahcun an thah colh hna. An hrem colh hna. Tluk cun an khi an Pathian kha ai ah khan an tamara kha a dir. Ka chim duhmi cu dothlennak a teimi North South Korea le a tei a sungmi North Korea zeitluk in dah an ram ai dan timi kha ka van chim duhmi cu si i kanmah zong hi kan ram kan miphun hi Pathian nih claim dingin title claim dingin a kan thiah bak ve mi kan si. Atu a caan si, cawl caan si. Atu bantuk i cawl ṭung lo in lai thuam hna ceiko vai thuam le vai vai uan thlar ngai ti phai pawl hi zei sullam hi tampi an nei lem lo. Cucaah cun hi kan dothlennak caah hin hetchet tlamo tiah lungdong lo lungṭhul lo in mai kan nawr rih a hau ko ti te kha ka van chim duhmi si. Kha ka bia sau tuk sual ko la le Pu Van nangmah nih a donghnak zong ka khar piak lo na duh ning in caan van hmang nangmah caan ka van piak. Hello siseh. Tuzaan ah a kan zohtu chawva in uh, thazaang a van chuahtu nan dihlak cungah kan i lawm. I kan caan zong a dongh lei kan phan cang, caan sau ko cang. i kan ka a ummi vial nih hin a kan zohtu hna kan mipi hna mangṭhau tinak ah kan vorhlei kut thlir usih law cucun kan caan kan donghter ko lai. Kha dam tein mangṭha u, thaizan ah kan i tong ṭhan hna lai.